Щапхъэ гуэрхэр къэтхьу щытмэ, мис апхуэдэу цӏыхухэр гушхуауэ диным зэрыхэпсэлъыхьыр. Акъидэ, акъидэ упщӏэхэр къапщтэу щытмэ, и щапхъэхэр гъунэжщ. Езы Алыхьым ехьэлӏауэ абы и дей нэмысын псалъэ куэд жызыӏэ цӏыху щыӏэ. Мис а и цӏэ лъапӏэхэм, и сыфэт лъагэхэм ехьэлӏауэ ахэр зэблишу, зэрыщымытым хуэдэу жиӏэу, абы и мыхьэнэхэр игъэкӏуэду, и купщӏэр игъэкӏуэду. Е сэ сщӏэрэ цӏыхухэр я акъидэкӏэ игъэунэхуу, мис ар икӏи щӏэныгъэм щыщ и гугъэу, ауэ ипэжыпӏэкӏэ къапщтэмэ, щӏэныгъэншагъэм къыхэкӏыурэ. Аль-Имам аль-Бухари, рахьимахуллах, жиӏауэ щыӏэ, цӏыхухэр я акъидэкӏэ, я фӏэщхъуныгъэкӏэ бгъэунэхуныр, муслъымэнхэр бгъэунэхуныр, уэ мыуэдэ, уэ мыуэдэ жыпӏэу мис апхуэдэу ӏурыпщӏыхьыныр бидгьэщ, жиӏа бидгьэ. Щыӏаӏым ауэдэ зэи икӏи, щыӏа, ар къыхэплъхьэу щытмэ, Зыбгъэгубзыгъэу диным щымыщ гуэр къыхэплъхьауэ ара? Абы и щапхъэ мис а куэдрэ зэхыбох цӏыхур ягъэунэхуу Аллахь Тэхьэлэр здэщыӏэр дэнэ жыхуиӏэ псалъэ. Мис апхуэдэ ауэдэу цӏыхум зыхуэбгъэзэну, мис апхуэдэу цӏыхур бгъэунэхуну ухуиткъым, жаӏэ щӏэныгъэлӏ. Абы щхьэусыгъуэ гуэр иӏэн хуей пыухыкӏауэ. Абы и щхьэусыгъуэу а акъидэмкӏэ бгъэунэхуну къызэрыкӏуэр Бегъымбар алейхи сэлату уэсселам цӏыхур муслъымэнрэ мымуслъымэнрэ зэхигъэкӏыну зыгуэр абы я зэманым къекӏуэкӏыу щыта нывэ, жыг, нэгъуэщӏ мис апхуэдэу щӏым хэлъ гуэрым хуэпщылӏу щыта цӏыхум еупщӏауэра, ауэ дыкъызэрыбгурыӏуэ Тхьэр хьэмэрэ уафэмкӏэ щыӏэм уэ дыкъызэрыбгурыӏуэр жиӏэу мис апхуэдэу зэхигъэкӏауэ щытауэра. Ар зы етӏуанэр мыдрей хьиджрэ ищӏу, Диным и цӏэкӏэ хьиджрэ сщӏащ жиӏэу муслъымэнхэм я дей къэӏэпхъуа цӏыхур пэж дыдэу дин ӏуэху зрихуэрэ хьэмэрэ нэгъуэщӏ ӏуэху зрихуэу къэкӏуа жыпӏэу бгъэунэху хъуну. Аитӏура къакӏуэр, нэгъуэщӏ зыгуэркӏэ абы ухэпсэлъыхьу щытмэ, щымыщ гуэр къыхэплъхьауэращ жаӏэ щӏэныгъэлӏым. Нэгъуэщӏу акъидэм и щапхъэу къыпхуэхьынур ӏуэху щэхухэм, гъейб, гъейбият жыхуаӏэхэм, мис а мащэм къыщыхъуну, Адэкӏэ цӏыхухэр къагъэтэджыжа иужькӏэ ахърэтым къыщыхъуну ӏуэхухэр, мис абдежым дэ езым и акъылым къызэритӏэсым хуэдэу, къызэрыгурыӏуэм хуэдэу зэригъэзахуэу зыгуэрхэр жиӏэныр, зыгуэрхэр жиӏэныр. Псалъэм и хьэтыркӏэ цӏыхур дунейм ехыжа иужькӏэ, мащэм ирахьэха иужькӏэ, Уеблэмэ мащэм ирамыхьэхми, мэлэӏичитӏыр къокӏуэри, къыӏуроупщӏыхь, жери щыӏэ хьэдис. Къызыбагъэтӏысхьэри къоупщӏ, мыр сыт, мыр сыт, мыр сыт жиӏэу ара? Щыӏэщ ар. Мис абы ехьэлӏауэ, дауэ ар лӏа цӏыхур дунейм ехыжа, щӏалъхьаӏым. Е щӏалъхьа, ауэ болъагъу иджы, теха псалъэм и хьэтыркӏэ. Мащэр теха, болъагъу, ауэдэу къагъэна, е зыщӏыпӏэ щӏэлъщ. Лӏар къагъэтэджуи плъагъу, зыгуэр къакӏуи, зыгуэр къыхуэкӏуи, зыгуэрым епсалъэу иуду плъагъу, дауэ ар жыпӏэу. Абы ипкъ иткӏэ мо хьэдисыр пэжым, а хьэдисыр нэгъуэщӏу къыгурыӏуэн зэрыхуейр е пэжым жиӏэу мис апхуэдэу зэпкърихыну иужь ихьэ цӏыхухэр щыӏэ. Ар къызыхэкӏыр сыт? Ар къызыхэкӏыр цӏыхум езым и акъыл гъущэмкӏэ апхуэдэ ӏуэхухэр зэпкърихыну хуежьэрэ мы дуней ӏуэхум ирегъапщэри ара ахърэт ӏуэхур. Ахърэтым къыщыхъунумрэ мы дунейм къыщекӏуэкӏымрэ зыкӏи зэщхьым. Икӏи зэбгъащхьи, зэбгъапщи хъуну, зэбгъапщэми ущыуэну. Уэ дунеягъэкӏэ Алыхьым къуита акъылкӏэ модрей дунейм къыщекӏуэкӏыну ӏуэхум ухэпсэлъыхьу щытмэ, абы пэмылъэщын гуэр къыщӏэбгъэува хуэдэу ара. Ауэ ара щыт, ара Пэтрэ итӏанэ икӏи зэщхь тӏэкӏу моуэ нэхъ къыбгуригъаӏуэу щапхъэ гуэр къыпхуэхьыну абдежым дей цӏыхур мэлэӏичхэр къызэреупщӏыр, мэлэӏичхэр къызэрыхуэкӏуэр. Цӏыхур щыжейм и дей лӏам хуэдэщ жаӏэ. Щыжейм и дей икӏи къотэдж, икӏи жьыпӏи макӏуэ, икӏи ӏэджэми хэтщ. Уеблэмэ пщӏэнтӏэпсыр къыпыжу ӏэджи и нэгу щӏэкӏауэ къыщытэдж щыӏэ, уеблэмэ гъыуэ къэушыж щыӏэ, дыхьэшхыу къэушыж щыӏэ. Уеплъауэ щытмэ, а цӏыху жейм зигъэхъеяӏым икӏи зыкӏи зихъуэжаӏым и щытыкӏэм. Ауэ мы къомыр къыщыщӏа, мы къомыр кърикӏуа. Мис абы зыгуэркӏэ къыбгурегъаӏуэ абдежым дей къыщыхъунури, ауэ Алыхьра зыщӏэр абы къыщыхъупэнур. Абыкӏэ жытӏэну дызыхуейр дэ къыдгурымыӏуэ нэхъыбэ къыдгурыӏуэм нэхърэ. Аращи, ди акъыл гъущэмкӏэ зэдгъэзахуэмкӏэ дыхэӏэбэ хъуну зыгуэрым. Е лӏам допсэлъэф жаӏэу. Дэнэ-тӏэ, апхуэдэ гуэр къэунэхуауэ щытамэ Къэбэрдейм. Лӏам допсэлъэфри, Федгъэпсэлъэн жаӏэу. Дэнэ-тӏэ? Тӏэ зы къуажэ гуэрым иджыри щыӏэ си гугъэ цӏыхухэм я фӏэщыпс хъуауэ, аращ жытӏэр хэт сыт жиӏэу утыкум къихьэми, абы едэӏуэн, ар зи фӏэщ хъун щыӏэ. Лӏам допсэлъэф жаӏэу, кӏуэурэ лӏам ирагъэпсалъэу щыта. А? Нтӏэ. Зыгуэр, гушыӏэ гуэр щыӏэ абы теухуауэ. Ауэдэу ежьахэт зыгуэрхэр ди благъэ, ди ӏыхьлым депсэлъэным, зэуэдэу докӏуэ, модым дригъэпсэлъэну дыкъигъэгугъащ жари. А я хьэблэм дэст зы щӏалэжь тӏэкӏу зэӏыну щыпсалъэкӏэ. Арати, абыи жраӏа накӏуэ мыпхуэдэу уэрикӏи къодгъэпсэлъэну благъэхэр сытхэр. Жари щыжаӏэм. Лӏам семыпсэлъауэ псэуам сепсэлъэфарэт сэ жиӏэу. Тхьэмыщкӏэ тӏэкӏу зэӏынурэ псалъэт. Абы ещхьу Абу Юсуф рахьимахуллах пщӏыхьэпӏэкӏэ моду слъэгъуа, моду мыхьэр си нэгу щӏэкӏа, модэхэм сахуэза, мыра-мыра тхузэхэбгъэкӏамрат сыткӏэ къэкӏуат зыгуэрхэри. Пщӏыхьэпӏэ мыхъуу жиӏа, нахуапӏэкӏэ мы къэхъу къомыр зэхэдгъэкӏынщи жиӏа, ар зэфӏэкӏым итӏанэ абы дынэсынщ жиӏа. Сытымикӏи а уи акъыл гъущэкӏэ убгъэдыхьэу щытмэ, щӏэныгъэншагъэкӏэ ӏуэхум упэрыхьаращи, мис а жытӏар жытӏам ухиубыдэну. Сыт щхьэ цӏыхум и акъылыр игъэлэжьэн хуэмейуэрэ, къигъэсэбэпын хуэмейуэрэ жиӏэнкӏэ хъун зыгуэрым. Лӏо абы и жэуапыр, абы и жэуапыр къигъэсэбэпын хуейуэрэ, къигъэсэбэпын щӏыхуейра мис апхуэдэм дей къыбогъэсэбэпри уи акъылым къимыубыдын ӏуэхум ухуэмыӏэбэурэ ара абы и жэуапыр. Уи акъылыр Аллахьым къызыхуигъэщӏа нэгъуэщӏ ӏуэхущ. Мис ахэр зэгъэзахуэ. Абыхэм уакъыдэхуэу щытмэ, имам Абу Юсуф жиӏауэ, нэгъуэщӏ гуэр зрипхуэн, ауэ абы укъыдэхуэну. Абы ещхьщ имам Малик, рахьимахуллах, Аллаху Тэхьэлар мис гьэршым щхьэщыуващ, абы и щхьэ хъуащ жиӏэу къакӏуэ ӏэятыр. Ар дауэдэу къыбгурыӏуэн зэрыхуейр жиӏэу зыгуэр щеупщӏам къэгубжьауэ щыта. Дауэ жэуап къритатэ? Хэт ар зыщӏэр? Дэ тӏэкӏу нэхъ кӏыхьу щытщ ар. А зы щхьэщыхьэн, щхьэщыувэн жиӏэ псалъэм къикӏыр гурыӏуэгъуэр, а? Гурыӏуэгъуэ. Бзэм хэтщ а псалъэр. Щыгурыӏуэгъуэкӏэ гурыӏуэгъуэщ жыдоӏэ, мыра къикӏыр. Ауэ езы Алыхь Тэхьэлар абы зэрыщхьэщыхьа щӏыкӏэр, зэрыщхьэщыува щӏыкӏэр тщӏэкъым. Къыдгурыӏуэкъым, тхузэгъэзэхуэнукъым, ди акъылыр абы хунэс. Ауэ къэкӏуащ ар, Къурӏэным къыщыкӏуаӏэ, ди фӏэщ мэхъу, къэкӏуащи ди фӏэщ мэхъу. Ущӏэупщӏэнри абы сыт жиӏа? Бидгьэщ жиӏа, ауэдэу щыӏакъым абыхэм щӏэупщӏу. Щӏэщымыӏар, щӏыщымыӏар хуейтэкъыми ара, хуэныкъуэтэкъыми ара. Ар ӏэмалыншэу щытамэ, щӏэмыупщӏэнкӏэ ӏэмал иӏэтэкъым сэхьабэхэр. Мис мы нетӏэ жыхуэтӏа акъылыр къамыгъэсэбэпуратэкъым, атӏэ акъылыр къыздагъэсэбэпхэм дей къыщагъэсэбэпурат. А гъэйбиятхэм, а ӏуэху щэхухэм ящыщщ къэдэр, къэдэр ӏуэху, Аллахьым и ухуныгъэ жиӏэр, къэдэрыр. Ар кӏэудэгъэпс. Умыщӏэ, къыдгурымыӏуэ нэхъыбэ, къыдгурыӏуэ нэхърэ а ӏуэхум ехьэлӏауэ. Ауэ итӏанэкӏи хэпсэлъыхьыр куэд. Тыншу ӏуэхур зэзэпкърихынуи, занщӏэу къыбгурызгъэӏуэн щыӏэри куэд. Ауэ Али радиаллаху анхум жиӏауэ, Аль-Къэдр Аллахь Тэхьэлам и щэхущи, а щэхур нахуэу къэпщӏыну, наӏуэ къэпщӏыну иужь уимыхьэ. Къыпхуэщӏынукъым, уэ уи напэр зытепхыжынура. Ара щӏэныгъэлӏхэм щӏыжаӏэр, къэдэрым нэхъыбэу хэпсэлъыхьыр нэхъ хэзымыщӏыкӏращ жаӏэ. Къэдэрым нэхъ хэмыпсэлъыхьыр нэхъ хэзыщӏыкӏращ жаӏэ. Нэгъуэщӏ зыми лӏо жиӏэр, къэдэрым сыхэгупсысыхь, сыхэгупсысыхьри сыхэзэрыхьа жиӏэ. Аргуэру сыхэгупсысыхь, сыхэгупсысыхьри сыхэзэрыхьа жиӏэ. Ар къызгурыӏуа жиӏэ, нэхъыбэу абы хэгупсысыхьыр зыри химыщӏыкӏращ жиӏэ. Хозэрыхь нэхъ мащӏэу абы хэгупсысыхьым нэхъыбэу абы хищӏыкӏращ жиӏэ. Ара ауэдэу щытыр щэхущ ара, Аллахьым и щэхур къыбгурыӏуэну. Дауэдизу зыгуэр къыбгурымыӏуами, итӏани зыгуэр щэхуу къэнэну, пхузэмыгъэзахуэ. Ар ауэдэу щхьэ щыту пӏэрэ, Аллахьым хьэр иухауэ пӏэрэ ауэдэу жыпӏэу. Ар зэщхьыр цӏыхухэм я деж щапхъэу къэпхьу щытмэ, адэмрэ сабиймрэ я зэхущытыкӏэр. Адэм куэд илъэгъуа, куэд и нэгу щӏэкӏа, куэд ещӏэри. Быным жреӏэ зыгуэр, мыр щӏэ, мор умыщӏэ, жери. Быным къыгурыӏуэкъым ар, лӏо къыщӏызжиӏар, лӏо щӏэсщӏэн хуейр, лӏо щӏэзмыщӏэн хуейр, жери икӏи мэныкъуакъуэ. Лӏо щӏэныкъуакъуэр, мис а щӏэныгъэр хурикъукъым ера, мис а щӏэныгъэр мащӏэщ ера, мис абдежым дей зэпеуд абы я щӏэныгъэри щӏоныкъуэкъу. Ар цӏыхухэм я зэхуаку. Цӏыхухэм я зэхуакум къохъу ауэдэ зэныкъуэкъуныгъэ, щӏэныгъэр яхурикъукъым. Нтӏэ, Аллахь Тэхьэлам и щӏэныгъэмрэ мыдрей цӏыху цӏыкӏум я щӏэныгъэмрэ зэбгъапщэу щытмэ, зэбгъапщэмэ къыбгуроӏуэ. Бегъымбар алейхи сэлату уэсселам зы махуэ гуэрым сахьабэхэм къахыхьауэ щыта зэдауэу, зэдауэу зэхэту е зэхэсу. Лӏот зэдауэхьэтыр къэдэр ӏуэхум теухуауэ. Къурӏэным моду къыщыкӏуа, хьэуэ, мыдрейм моду къыщыкӏуэжащ, жаӏэурэ зыгуэрхэр жаӏэти, къэгубжьауэ щыта алейхи сэлату уэсселам. Уеблэмэ и нэкӏум гранат жыхуаӏэ, мис а пхъэщхьэмыщхьэ, абы и хьэдзэм хуэдэ и нэкӏум дей къыщрагъэпкӏам хуэдэу, ауэдэу плъыжь хъуат и нэкӏум. Ауэдэу къызэщӏэплъат. Къэгубжьащ алейхи сэлату уэсселам, лӏо зи ӏуэху зефхуэр жерикӏи. Нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, лӏо фи мыӏуэху щӏызефхуэр жерикӏи. Къурӏэным къыщыкӏуар Алыхьым къригъэха псалъэ зым адрей езыр адрейм пэщӏэвгъэувэжу хьэ фызэхэс, ара фыкъыщӏагъэщӏар фэ. Ара зытекӏуэдэжар япэм щыӏахэр жерикӏи. Ауэдэу я мыӏуэху зэрахуэну. Я мыӏуэху зэрахуэнум къыхэкӏащ. Ар къэзыӏуэтэжым жеӏэ, Бегъымбар алейхи сэлату уэсселам зыхыхьа мэджлисым гупым дехъуапсэу абы дыхэтарэт, дыхэсарэт жытӏэу, ауэдэт дыжэт зэрыщытыр. Абы нэхъ дызэхъуапсэ зыри щыӏэтэкъым. А гупым хьэ сахэта, а гупым сахэту хьэ сыкъыщӏидза жысӏэу мис ауэдэ сыхъуат, Бегъымбар алейхи сэлату уэсселам яхэта пэтрэ.